afternoon, good evening, whatever time you come across my video, whatever country you are watching me for, please don't forget to subscribe, like and share. Make una pardon me, I no mind the noise wey dey blow. Na fan dey blow like that. So today, if today is the first time you just see my video, please support your sister by subscribing so that anytime I put up a video, you'll be the first to be notified. Now, welcome back to Anambra YouTube television. Today, my people, the one I bring a very sad one. Na wetin take place for Enugu Saturday for wedding. A wedding couple wey dem poison with four people wey dem invite. All of them come be total of people wey kpe, wey just go meet Papa God now. Na six of them. May the gentle soul rest in peace. I go dey put the couple, the picture. Wetin happen? These people celebrate them happy marriage life. The enemy say they no go see that, they no go enjoy that marriage. And people wey dem invite, four of them plus them, na dem come poison them on Saturday for Enugu. Na this one happen. So after the wedding now, when they reach house now, they come dey feel somehow, they come kpai. Before they reach, rush some go hospital, make most of them dey take treatment, then they go join Papa God. Wetin the people now dey talk now be say na generator na im cause the kpai. Say because after the wedding now, they stay for inside house wey dem on gen. Say maybe na OCD. I don't know, I no go speak. Say maybe na OCD, they no fit breathe well, na im cause the problem. But police say they go do autopsy. So after the autopsy don come, I come give una update. For now, me, I no know. Let me say, I no fit understand how six people wey, person wey do marriage and four people wey dey for the marriage day come reach house now, come go join Papa God. The story get as e be. And I might just end the story for here today. So next time, I go bring update. So they go dey wait make police do autopsy for them. So you come, I come tell una wetin really happen to the six people, husband and wife, fiancé, two people wey marry, wey come later kpai. And for the information wey we dey get for here, say maybe na food poison. May the gentle soul go rest in peace. And if na somebody na kpai these six people, come still kpai people wey marry join am, God go expose that person. Make I stop. If today na the first time wey you dey pass by, you dey see my video for the very first time in your life, for the very first time in your life, oh, you dey see this video, please subscribe to my channel, so anytime wey I go put video, you go be the first to dey watch am kro kro with your two eye, no be one o, two. And don't forget to support una sister. As una support me, God go bless una for me. Make una remain blessed una sha o. Make I put the people wey me go meet Papa God. Make I put this couple picture for una. I love una, bye bye.